Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban saritu hari 6 2004 begulai enggau aku Bumawin kita ngepun ka Iban lemai tu enggau berita tu. Sekumbang 5 taun ti udah nganti ke alai projek ngaga tekat tebing tasik ba Kampung Muara Tebas deka digaga bulan 9 tu ila. Menteri ba Opis Menteri Besai Parlimen enggau Undang-Undang Datuk Seri Wan Junaidi Tuanku Jaafar madahka projek tu ke bungkus 25 juta ringgit endang disadang tau meri penguntung ngagai 100 buah rumah ba kandang durnya. Dia punya benteng tu ada sekalanya 9 kaki. Tempat ketinggian dia. Lagi satu tempat dia itulah dekat mad. Jadi dia bukan mudah nak pasangkan dia punya batu batan di situ. Jadi itu dia punya kos akan kita lihat lagi nanti. Datuk Seri Wan Junaidi berjakuk ngau pengarang berita dah bekau meri penerang ngau nemuai ngabas projek tekat tebing tasik Muara Tebas, Kuching. Yang ngarap ke konsultan projek tu ulih ngagak plan ngau jampat ngambil ke ulih tumu tembuk gagak. Projek tu ke udah dikemendarkan perintah ba tahun 2017 dekat ngasuh rakyat ti diau ba genturan pendiau menuanya lantang hati udah bekau ti semampai nangi ke pangka umbak air tasik. Sarawak dekat ngatur ngau cakah gi ngatur mayuh bengkah pengerami terbilang antarabangsa ba menua tu. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif ngau Penau mandang ke Pengelandik Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah ambil ke banding bakal Festival Muzik Kampung Ujan Dunya ngau Festival Jazz Borneo Kuching nyengkau megak pengerami ti diatur ba bagi menua bukai di Sarawak ti udah lama tertanggul batut diatur baru nyeruba antara menua antarabangsa ti udah dibuka baru. Datuk Seri Karim madah ke tu berguna benar dikena ngerancak ke baru industri dagang temuai ba menua Sarawak ti udah terjanggal ke tegal pandemik COVID-19. Ia maksud kerja kutu ba pengerami anugerah video promosi Raban Pengereja Pengawak Dagang Temuai ba bagi DTTG Sarawak 2022 di Kuching. Ia madah ke Sarawak udah kusut benar ba penatai bala temuai ari serata dunia ba pemayuh semina 1.19 juta ikut orang aja dalam tahun 2020. Nangkan kenyak sekumbang ti diterit kagi aturan endak nerima penatai temuai dalam tahun dulu tu tadi, udah ngurang kagi pemayuh bala temuai ti datai, ianya semina 235,245 ikut orang aja. Ia madah ke banding tu jauh amat kurang enti dipedak ba tahun 2019 bisi 4.66 juta ikut temuai ti bisi datai ngagai menua Sarawak. Nya kebuah yang minta DTTG merambu ngatur mayuh bengkah pengerami ngau nakak pengelengkas dikena nyau perintah matak mayuh agi temuai datai ngagai menua tu. Batu Megah Datuk Seri Karim ngarap ke video promosi ti udah digaga ulih matak mayuh agi temuai ke Sarawak lalu ulih ngulih ke juluk matak 1.2 juta ikut temuai ti ulih ngulih ke duit 3.2 bilion ringgit ke tahun tu. Rakyat di Sarawak lebih agi di Limbang dilalau ngambil ke meli teluk manuak ngau endak sepeneka hati atau ke meli kelalu mayuh. Sapi Menteri Pemansang Menua Pesisir Dato' Hasbi Habibollah madah ke tu dikena nentu ke teluk manuak ba Limbang cukup diguna ungkup orang ba menuanya. Dato' Hasbi madah ke tu berindik ari teluk manuak ti kurang ba pelilih menuanya. Tapi masalah dia sekarang ini iaitu panic buying. Jadi bila panic buying tu orang beli banyak-banyak menyebabkan yang lain tak dapat. Kita tak perlulah panic buying. Telur tu cukup kalau kita beli macam biasa. Nambah kenya Opis Menteri Perkara Dagang Dalam Menua ngau Perkara Pembeli Barang Pelilih Menua Limbang udah nemu penanggul tu lalu benung agak langgur dikena nentu ke mayuh agi teluk ulih dibaik lalu dijual ba Limbang. Ia maksud ke penerang tu ngagai pengarang berita udah bekau nguluk pengerami meri terima kasih lalu nyuak kegeran ba kanan dur rukun tetangga di Limbang. Raban Sedadu dilalau ngambil ke semampai ngena 3 prinsip ngau 5 tonggak ternyadi ke lalau ari Panglima Sedadu Darat ke 28 ti tau nyadi ke Tenggau dikena ngetan ke pemujur atur pengawak Medan Timur Sedadu Darat PMTTD dikena nyaga pengelikun menua di Sarawak ngau Sabah. Panglima Medan Timur Sedadu Darat Lieutenant General Datuk Marzuki Muhammad madah ke kebuah tu laban 3 prinsip ngau 5 tonggaknya endang engkeman benar dikena semua raban sedadu negap ke PMTTD. Lieutenant General Datuk Marzuki madah ketiga bengkah prinsip ti dirintai ke Panglima Tentera Darat ke-28 General Tan Sri Datuk Seri Zamrose Muhammad Zain ianya dikena nentu ke genap bengkah perkara ti patut digaga ngau betul. Nangkan ke tu, lima tonggak iya nya pekara ti ngerintai ngambi ke semampai besedia ngau bejaga, negap ke organisasi, pengelantang bala raban sedadu, negap ke kaul ba pengelikun sereta ngangkat ke ikas kaul TDM ngau mensia mayuh. Nambah ke nya ngetan ke kuasa ngau pengelikun ba antara menua, PMTTD mega beguna bendar dikena nyukung pengelikun rakyat di Sabah ngau Sarawak. Ia maksud ke jaku tu berserimbai ngau pengerami berbaris ari PMTTD ke-8 ba Padang Kawat Kem Muara Tuang di Kota Samarahan kemari. Raban Upis Bomba Sarawak kelebih lagi ba Zon 6 Miri diperansang ngetan ke pemanah pengawak nyaga pengelikun rakyat ngau menua endak ngira pupu raban bangsa. Direktor Upis Bomba Sarawak Datuk Khirudin Rahman madah ke teladan tau benar dipedak bala ti kalak nyadi Kepala Pemesai Upis Bomba Zon 6 Miri ianya penguasa bomba kanan 1 Lau Po Kiong ti lurus amat ba pengawak nyentuk kari penudia bekerja ba Upis Bomba. Ia mega muji Lau Po Kiong ti semak amat mai Upis Bomba semak ngau rakyat ti patut bendar di teladan bala raban bomba ba menua tu. Datuk Khirudin berjaku munyi tu ba pengerami ngenang pemanah pengawak ngau lambaian kasih nuju Kepala Pemesai Upis Bomba Zon 6 Miri Penguasa Kanan 1 Lau Po Kiong di Miri. Dulu agi hari nya Lau Po Kiong lebuh ti berjaku minta semua raban bomba nerus ke pemanah kaul ngau mayuh bengkak agensi ti bisi di Miri dikena ngetan ke pemanah pengawak ngagai semua orang. Lau Po Kiong pincen kerja sehari kemari udah bekau 38 tahun bekerja ba Upis Bomba. Bisi 41,868 iko ari 208,886 iko uduk udah ditucuk booster dos ari Upis Veterina Sarawak JPVS naka kediatu di Sarawak. Direktor Upis Veterina Dr. Adrian Susin Ambud madah ke tahun tu JPVS udah nucuk 50,000 iko uduk tupik ti majak mega dikerembai ke nangkan ketuila. Dr. Adrian Susin Ambud madah ke program masang ngau endak berbayar microchip kelimpah hari meri tucuk vaksin endang dipejalai ke bak semua upis veterina di Sarawak maya jam upis terbuka. Ia maksud ke penerang tu ngagai pengarang berita lebuh bak program meri tucuk vaksin meri lisin ngau masang microchip uduk inang bak upis JPVS bak Jalai Kuching Serian. Ia mega madah ke kenyau hari bulan 1 nyentuk bulan 3, bisi 14 bengkah pelilih menua di Sarawak ti bisi kes rabies ba pelilih menua Padawan, bisi 5 iti kes, Kuching ngau Sibu 2 kes, Lundu, Sri Aman, Lubuk Antu, Meradong, ngau Serian, Belak bisi siti kes. Nambah kenya bisi 72 iti kanan dur di Sarawak udah ditetapkan dur igi penyakit rabies berampit, ianya di Serian ti pemadu mayuh, lalu 22 iti kes serta ditangkan Miri 8 kes ngau Kuching 7 iti kes. Ia menggak ngelalau mensia mayuh ti bisi uduk ngau mayau tupi ngambi ke ngau nguluk program vaksin dikena nyeliah pengelekai rabies. Berbangunnya kaban Kunsi Negeri Sita Batu Kitang Loke Chiang bisi megak ngelalau mensia mayuh ti bisi jelu inang ngambi ke nucuk jelu sidak ngena vaksin lalu minta lisin dikena nyaga pengelikun semua orang. Bisi 21 bengkak agensi bisi ngau masuk ba pengawak mandang ke pemanah ulah kaul tangguh pengawak bala apa indai upis company ngau program begulai ngau Institut Sekolah Perintah Sekolah Luar di Serikai. Nitia ke penerang ari pemesai upis pelajar Pelilih Menua Serikai, Lau Ngitung madah ke pengawak tu diatur berserimbai ngau berjadi gerakan masa hashtag Terima Kasih Cikgu dikena ngintu hari pengajar ti ke-51 peringkat Menua Sarawak tahun 2022 ke alai Serikai ndur ngintu pengeraminya ke tahun tu. Lau Ngitung madah ke pengawak mandang ke pemansang pelajar tu enang dikena meri peluang ngagai bala apai indai boleh penerang ba senentang tulung beasiswa lalu bisa mega penerang pasal agensi kebukai ti ulih nyau pemansang ba perkara pelajar. Pengisian yang sangat bermakna kepada penduduk, terutamanya penduduk di daerah Sarikei, Meradong dan Julau sekiranya mereka mengambil kesempatan ini bagi memberikan info tentang saluran-saluran, peluang-peluang dan bantuan beasiswa pendidikan. Ia maksud kerja kutu lebuah berjaku bak pengerami berjadi gerakan masa hashtag Terima Kasih Cikgu berserimbai ngau hari pengajar ke-51 peringkat Menua Sarawak tahun 2022 bak Dewan Sentral Serikai. Batu Menggai yang madah ketuju atur pengawak tu endang dikena negap ke agi pemanah kaul bala apa indai ngau upis company dikena ngenang pemanah bala pengajar tinapi perkara pemansang pelajar ke jemaila. Ia menggak ngarap ke tu uliah ngerapit ke kaul segulai sejalai baka batang saum takang ngemujur ke semua pengawas sekolah ke enang ungkup semua orang. Mayuh program bisi diatur dikena ngerami ngintu hari RTM ke-76 nyengkaum program ngelantang kati ngurit ke basikal ti udah diatur malam tadi. Direktor Opis Penabur Menua Sarawak Nazrul Hakim Muhammad Noh madah ke program ngelantang kati tu dipasuk 30 ikut orang bala pengerja pengawa RTM Kuching ngau mega bala raban Kunsil Negeri Dun Sitak Saribas. Nasrul Hakim madah ke penyauh ngurit ke basikal tu ianya 30 km ti diatur Kelab Rekreasi RTM Kuching ti dipasuk Kaban Kunsil Negeri Sitak Saribas, Razi Sitam ti nanda ke sitik basa kebesar benar ngagai bala pengerja pengawa ba RTM. Berbangunnya mega Razi Sitam endang besampi ke pemujur RTM semampai mujur ba pengawa penabur ba menua Malaysia tu. Pengerami program tu ditutup ngau pengawa makai bebala mayuh ba bala ti ngau pengawa ngurit ke basikal. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kita ke lemai tu, tajapan kita udah divaksin penuh serta ditenduk ke bak sekedar perkara, tang anang kita telungak-lungak. Terus nitiah ke SOP kena nyeliah ke penyakit COVID-19 hari ti berampit. Jadi ngotok aku Bu Mawin madah ke diri, mupuk dulu.